Oke, kita mulai. Assalamualaikum. Lagi nunggu temen. Jangan sampai tragedi tanggal sekian terulang. Ya, tragedi lagi, step. Nah, berarti ini sampai pom ini pas lah berarti dak? Eh, rendah ke motor ini juga. Bannya tu besak lemak. Oh. Iyo, cak pembatas road race itu no. Sampai YouTube dulu ini. Sampai lah yo. Ayo. Bang Aldi deh. Oke, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, mau step nih sebentar. Step. Ini bensin ya. Oh, ya Allah. Wah, langsung lari dah kita. Oke, di bawah tujuan ke pom bensin. Oke, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Ayo, ayo. Sampai ketemu di